Pini Karbi Anglong prekjam adim along areng kelok arideng pen Bharat kejok mate Independence Day katalon pon. Pini Karbi Anglong angkangpi prekjam adim along ingdeng 77 Bharat Azadi mate Independence Day katalon pon. Son thakthaksi Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren along pini ingdeng 77 Independence Day katalon pon along Nijang Karbi Anglong DC Krishna Barua ACS pensi bangso detpi alama pangjar pon. Labangso along alhi sarpo aman pen kachetongdun Lakha 20 Baithalangso MLA Rupsing Teron lapen Socheng Constituency MAC Headsing Rongphar lapen penang an kethe kiding lapen manpeng kedo atum chetongdun rinti. Bangso ingdeng 77 ingdeng Independence Day katalon mesen pensi Hamren along sitame pajut pon. Son thakthaksi Lakha 11 Langpher Constituency keparlo Klurdung LP School lapen Langang Tokbi Memorial English High School along sitame alir alon pen ning cheparong pen ingdeng 77 angdeng Independence Day talon pon. Son thakthaksi, lason thakthaksi Bokajan Sub Division atum sitame Bokajan Sport Association Playground along alir alon pen ingdeng 77 India kejok mate areng kelok atum along pen Independence Day kelong arni mesen pen talondun. News Desk Report, Karbi Daily News. এয়া প্ৰথমতে 155 CRPF বেটেলিয়নৰ বোকাজানৰ group leader PC SI GD আশিস গোৱালাৰ নেতৃত্বত। দ্বিতীয়তে 2nd Battalion ASRF Karagaon PC HAV হাৰিছুদ্দিন আহমেদৰ নেতৃত্বত। তৃতীয়তে এয়া বিদ্যাসাগৰ high school Bokajan group commander Kaushik জ্যোতি খাটনিয়াৰ। ইয়াৰ পাছতে এয়া বিদ্যাসাগৰ হাইস্কুলৰ ছোৱালীৰ মাৰ্চ পাষ্টৰ দলটি, নেতৃত্বত আছে সঞ্জনা প্ৰধান। ইয়াৰ পিছতে পঞ্চমত এয়া পৰম জুবলি কলেজ বোকাজান, নেতৃত্বত আছে বিনীত দে। ষষ্ঠতে এয়া প্ৰণৱ জুবলি কলেজ বোকাজান ছোৱালীৰ দল, নেতৃত্ব গ্ৰহণ কৰিছে মল্লিকা থাপা। এয়া আগবাঢ়ি আহিছে বিদ্যাসাগৰ higher secondary school, নেতৃত্বত ইমৰাণ চৌধুৰী। বিদ্যাসাগৰ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী দলটিৰ পিছতে এয়া ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজৰ মাৰ্চ পাষ্টৰ দলটি, নেতৃত্বত বহন কৰিছে বিশাল কুৰ্মীয়ে। ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজৰ পিছতে এয়া বোকাজান মাৰ্চ পাষ্ট কাৰ্যসূচী, নেতৃত্ব বহন কৰিছে বিশাল কুৰ্মী। ইয়াৰ পিছতে এয়া আগবাঢ়ি আহিছে High Mountain Higher Secondary School, নেতৃত্বত বহন কৰিছে চাৰ্লিন ৰংহাং। ইয়াৰ পিছতে এয়া High Mountain Senior Secondary School Girls, নেতৃত্ব বহন কৰিছে জিলিবন কুৰপি। শেষত এয়া